El comportamiento de seguir a su dueño también está relacionado con el fuerte vínculo emocional que los gatos desarrollan con las personas. Aunque algunos pueden ser más distantes, los gatos que siguen a sus dueños suelen haber formado una conexión profunda. Este comportamiento es una forma de demostrar cariño y lealtad. Al seguirte, tu gato te está diciendo, en su propio lenguaje, que te considera una figura segura y confiable. En otras palabras, está buscando tu cercanía porque se siente emocionalmente conectado contigo.